Ridvanullahi teala aleyhim ecmain. Eyyuhel mu'minunel hadirun, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve lâ tubâşirûhunne ve entum âkifûne fil mesâcid. Tilke hududullâhi felâ teqrabûhâ, kezâlike yubeyyinullahu âyâtihi linnâsi leallehum yettekûn. Sadakallâhul azîm. An İbni Abbas radıyallahu anh, enne Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle fil mu'tekif, Huve ya'kifu'z-zunûbe ve yucrâ lehu minel-hasenât ke'âmilil hasenât kullihi. Sadaka Rasûlullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ sünnetlerinden biri olğan itiqaf sünneti haqqında olacaqtır. Sayğılı musulmanlar, insanlarnıñ imanda kemalğa ve eyi bir alğa irişmesinde, qalplerniñ bid'at ve dalalet qaranlıqlarından qorunmasında ve zeinlerimizniñ aqiqat nurlarınen aydınlanmasında Peyğamberimizniñ sünnetleri üzerinde areket etmeniñ müsbet bir tesiri bardır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ yürgen yolu ve tutqan usulü sünnettir. Sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir mekân ve vaqıtnen bağlı sünnetlerinden biri de itiqaf ibadetidir. İtiqaf, diniy ceetten incelecek olsaq, cemaatnen beş vaqıt namaz qılınğan bir camide Allahqa qullıq maqsadınen oturmaqtır. İtiqaf vacip, sünnet ve müstehap olmaq üzere üç qısımğa ayırılır. Şayet itikaf yapılğan bir nezirniñ, yani Allahqa ibadet qastınen ve Allahnıñ rizası içün mubah bir fiilni yapmağa qararlaştırma, yani adama neticesi olaraq tayin etilir ise, vacip olmaqtadır. Ramazan ayınıñ soñ on kününde yapılğan itikaf kifaye yolunen sünneti müekkededir. Bir nezirsiz Ramazannıñ tışında yapılacaq itiqaf ise müstehaptır. İtiqafta bulunğan musulman, Allahnıñ emrine isyan etmegen ve er emrine itaat köstergen melekler kibi areket etken olur. Çünki o gece ve kündüz tehlil ve tesbihnen, qıyam ve qıraatnen, ruku ve sucudnen, zikir ve tefekkürnen, hamd ve şükürnen keçirir. Bunıñ kibi ibadetlernen meşğul olğan mümin insaniy arzulardan çette turur. Bu ikmet ve faydalardan tolayı, Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem er Ramazanda on kün itiqaf yapar edi. Soñki sene 20 kün itiqaf yapqandır. İtiqaf yapqan bir kimse öz iradesi ve arzusınen nefsini Allahqa teslim etken, namaz ve niyaznen meşğul olaraq Allahnıñ sevgili qullarınıñ derecesine yükselgen olur. Bu maqamda yapacağı dua ve niyazları Allahnıñ uzurına ulaşmaqqa em özü, em şeer halqı içün vesile olur. İtiqafqa kirgen bir mümin, tövbege büyük ğayret köstermeli ve günahları terk etip Allahnıñ razı olduğı işlerine dönmeli. Ramazan kibi mubarek bir ayda caminiñ içinde özüni ibadetke bergen bir mümin, qullıq şevqi içinde çalıştıqça Allahqa.